Bizde merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta doğal afetlere karşı hayatta kalma oynayacağız. Tahmin edeceğiniz gibi zaten. Bu ilk Roblox video ama en iyisi Roblox videosu çekeyim dedim. En çok izlenen videomuz zaten Clash Royale. Tahmin ettiğiniz gibi. Ve şu andan itibaren kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Biraz ses kısayım. Biraz önce Happy Wheels çekmiştim, ondan ses açtım. Bugün pazartesi ama yine de video yağmuru getirmeye çalışacağım. Ve üstelik sınavlara rağmen. Ready. Ama çok ses çıkıyor. Sesini kapatsam mı? Ben birinci olmuştum burada. Baytak. Baytak baytak. Robloz. Nerede yaşadım? Oha. Haydi. Ben bu bütün maplerde oynadım. Orada güzel bir skinim yok. En güzel bulabildiğim güzel bir skin bu. Roblox parasıyla alınması gerekiyor. O da gerçek para falan. Yani sıkıntı neyse. Bakalım hangi doğal afet. Kartlara mı çıkacağız? Zaten volkan patlaması falan olursa o sıkıntı değil. O sıkıntı değilmiş gibi konuşuyorum. Bir başlayamadılar. Bu arada yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Don't Starve, Rain Day gibi videolar çekeyim mi? Ben bunu izlemek istiyorum. İki tsunami geliyor. Yükseklere çıkmanız tercih edilir. Nereden geliyor? Çekilsene. Şuradan geliyor. Oha! Oha. Suyun altındayım şu anda. Ölmedim. Yenisi gelmiyor mu? Çatıya çıkmış lan. Nasıl? Geri. Ben hiç canım gitmedi. Yok, uçtum. Geliyor mu? Evet, hayatta kaldık. Gördüğünüz gibi ismi Hugo Robloz. 10 puan. Keşke Roblox parası verse. Hayatta kalanlar nerede gidip? Bayağı bir uzun süre hayatta kalınca şuralara çıkarım diye düşünüyorum. Ama
bayağı bir 12 lazım surf sanırım. Surf merkez gibi bir şey. Ya plaj yeri. Bakalım ne çıkacak. Kesin yüksek bir yere çıkacağımız bir şey çıkarsa sevinirim. Yok aşağı inmemizi gerektirecek bir şey çıkarsa üzüleceğim. Çünkü şimdiden yüksekte sayılır. Şuraya girelim. En yüksek burası mı? Yok ya. Ana. Oraya çıksaydım lan. Çıkacağım lan. Aa, volkan patlayacak. %100 eminim ki volkan patlaması. What the? Dedim ya. Beni neden itiyorsunuz lan? Hemen eli ayarlayıp biliyorum. Evet arkadaşlar öldüm ama gördüğünüz gibi Kurgalto Roblox kaçıncıyım? 6. 6.'yım o 19 puanım vardı. Düşecek miyim? Çıkacak mıyım? Düşecek miyim? Bence de çok bayağı bir düşeceğim. Ama bir şey olmadı. Oley. Düştüm. Kurşun. Aa, buraya biraz önce oynanmıştım. Şu tepeye çıkacağım. Beni iten bir kişi olursa vallahi de. Neyse. Ya canım gidiyor ya. Nasıl canım gitti? Ölün lan hepiniz. Öldüm lan. Böyle iş olmaz olsun. Çekil uzatma 5 dakika. Evet arkadaşlar annem bir şeyler dedi de. İnsek mi çıksak mı bu? Neyse ben şuraya oturayım. Evet. Ben gidiyorum. Şöyle girsem mi? Çok kolay ya. O gördüğünüz gibi canım gitmemiş yeri düşünürken gitti. Oh, oh, oh. Evet son elimizi de ayarlıyoruz ya da ondan bir önceki eli. Ve burada videoyu bitireceğiz. Evet bir önceki öldüğüm şey Surf Central. Yine bir yanardağ çıkmaz inşallah. Beni nasıl öldürtüyorsunuz? Fırlamıştım değil mi ya? Çıksam mı? Çıkıyorum.
Çıktırmıyorum ama. Ne çıkacağına bağlı. Ya ineceğim ya çıkacağım. Çıkarsam inemiyorum. Desert. Bak. Bir evin içinde falan saklanın. Ben ölemem. Heh. Buraya da geliyorlar. Gelmeyeceğim. Şu anda gelmiyor. Ah. Çok güzel. Bir şey olmadı falan. Bu elde yaşayacağız. Sonra olacak. Ya bak burada geliyor. Bir de şuraya gidelim canımız gitme diye. Yaşadım. Abi gerçekten yaşadım. Bana 6 puan geldi. Yap. Zıplar mısın kardeş? Kardeş. Bakalım kaça çıkacağım. Forgot to box. What, düştüm. Bir puan aldım ve düştüm. What? Neyse hemen eyle ayarlayayım. Evet arkadaşlar